Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan-tarètan sadhâjâ sè bâdâ è Jhâbâ torè Madhurâ. Alhamdulillah, kasempadhân malem mangkèn bhâdhân kaulâ sakonè' aghâdhuwân bâkto kaangghuy abâgi kadhi ponapa ka'dinto aghâbây roma lantai sèttong ngangghuy komputer ka'dinto ta' ngangghuy manual. Bâdâ sèttong arsitek ka'dinto agambar roma kalabân manual, bâdâ jhughân arsitek ka'dinto agambar roma kalabân ngangghuy program. Program ka'dinto sè bâdâ neng laptop, artèna sè ampon lastarè è-install ka'dinto. Èngghi lanjut, saka'dinto, ka'dinto kaulâ aghâdhuwân program sè lastarè è-install dâ' komputer atabâ laptop. Ka'dinto bâdâ program SketchUp Pro 2.1 ka'dinto. SketchUp ka'dinto tan-tarètan bisa a-download langsung nyarè neng Google atabâ neng YouTube, ka'dinto bânnya' samangkèn manabi tan-tarètan terro ajhârâ adésain, adésain roma, terros adésain ponapa ka'dinto, kadhi adésain ruko, adésain masjid. Ka'dinto ampon bânnya' tan-tarètan bisa ajhâr ka'dinto. Daripada tan-tarètan ka'dinto ngobângè pakèt bâ'-èbâ' coma ghun kaangghuy amaèn game sè sobung ghunana, sobung en-maènan sè sobung masa depan ka'dinto rogi rajâ ta' èngghi. Ka'dinto kaulâ bâdâ'âghi channel belajar desain ghi khusus ka'dinto kaangghuy tan-tarètan Madhurâ sè bâdâ è Jhâbâ, tor sè bâdâ è Madhurâ ka'dinto. Kateppa'an mangkèn ka'dinto abâ' ghento lo' patè sibuk sareng kalakowan. Ka'dinto aghâdhuwân bâkto kaangghuy aghâbây tutorial ka'dinto bhâsana abâ' dhibi' ka'dinto. Langkah sè partama ka'dinto manabi tan-tarètan lastarè install program SketchUp Pro 2021 ka'dinto. Klik du kalè sè bâdâ neng ka'dinto program akadhi panèka. Antos atabâ tonggu program ka'dinto sampè' abukka', sampè' metto tampilan layar kerja sè akadhi ka'dinto. Ka'dinto desain sè ampon èkaghâbây bi' bhâdhân kaulâ, sè ampon lastarè èjhuwâl ghento. Romana orèng ghento lastarè jhuwâl sadhâjâ. Ka'dinto bâdâ orèng Jakarta jhughân sè ngobângè, bâdâ jhughân orèng Thailand ghento. Ka'dinto orèng Thailand sè ngobângè. Ka'dinto orèng Pontianak. Manabi sè terakhir ka'dinto orèng Jakarta ghento. Manabi sè terakhir ka'dinto orèng Jakarta ghento sè ngobângè. Interior kamar ghento. Oke. Langkah selanjutnya, tan-tarètan bisa mèlè template ka'dinto atabâ tampilan. Tampilan template ghento tampilan kertas kerja atabâ layar kerja sè akadhi ka'dinto. Sè èsadhiyâ'aghi, sè ampon èsadhiyâ'aghi maksodda sareng pemilik program ka'dinto. Pemilik program ka'dinto manabi ta' kalèro Trimble ta' èngghi. Sè perusahaan sè memang bergerak di bidang pemetaan, pemetaan arsitektur sè akadhi ka'dinto manabi ta' kalèro ta' èngghi. Secara artikel èngghi ka'dinto bâdâna. Sèttong template èngghi ka'dinto sè ampon èfavoritaghi bi' kaulâ, sè biyasa èkalako akadhi aghuna'aghi meteran. Karena sebelum belajar desain, tan-tarètan ka'dinto kodhu onèng, bâdâ meter, bâdâ jhughân milimeter, bâdâ jhughân inci. Sè khusus sè Indonesia ka'dinto meter ta' èngghi. Khusus manabi Indonesia ka'dinto, sè kaangghuy masyarakat awam ta' èngghi, ka'dinto bâdâ meter, manabi meter ghento kalabân ètongan sèttong, mangghi angka sèttong misalnya neng è gambar, kalabân keterangan gambar ka'dinto misalnya ghuna'aghi meter, berarti bilâ tapangghi angka sèttong neng è gambar arsitektur ka'dinto angkana berarti dhâddhi 1 meter atabâ 1 meter. Bâdâ jhughân 200, 100, manabi 100 berarti arsitek ghellâ' aghuna'aghi unit atabâ meteran sè bisa èangghuy bi' tokang, manabi 100 ka'dinto sentimeter. Padâ fungsina jhughân abâli ka meter. Manabi meter ka'dinto sèttong, manabi 100 sentimeter èngghi padâ jhughân ka'dinto sameter. Bâdâ jhughân sè terakhir ka'dinto sè biyasa bi' kaulâ èkalako ka'dinto milimeter. Milimeter ka'dinto èbuwân. Biyasa ka'dinto tokang-tokang Malaysia, misalnya bâdâ tan-tarètan sè ampon alako ka Malaysia, onèng, misalnya bâdâ kanca è lapangan 1000, berarti ghi' sameter ta' ènggi. Karena manabi luar negeri, inci sareng milimeter biyasana ka'dinto ghi. Sè lebbi umum. Manabi Indonesia, ènggi bâdâ jhughân meter, manabi inci akadhi, jarang ta' ènggi arsitek Indonesia aghuna'aghi inci ka'dinto, karena marèpot jhughân dâ' ka tokang, karena tokang nèka sè umum, ka'dinto meter atabâ sentimeter atabâ milimeter ènggi tello' ka'dinto. Ka'dinto kaulâ apavorit'aghi kalabân pilihan template, arsitektural milimeter ka'dinto. Oke, langkah selanjutnya ka'dinto, tarètan bisa pèlè ka'dinto template manabi lo' kalowar, misalnya akadhi ka'dinto, my template, manabi sampèyan aghâdhuwân template dhibi' sè ampon èfavorit'aghi è sabellun, my template, manabi sampèyan aghâdhuwân template dhibi' sè ampon èfavorit'aghi è sabellunna ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto kaulâ mèlè template sè ampon èfavorit'aghi ka'dinto arsitektural design milimeter ka'dinto. Ènggi ka'dinto carana, klik sakalèyan saos, tonggu atabâ antos pan-bârâmpan bâkto, maka layar kerja sè èsadhiyâ'aghi sareng program ka'dinto kalowar ènggi akadhi ka'dinto. Ampon kalowar, namong antos dhimèn salastarèna, èlang not responding sè bâdâ è kanto. Ghi pon akadhi panèka. Antos sampè' tool-tool sè bâdâ neng ka'dinto, full ènggi. Nah, akadhi ka'dinto. Nah, sè salanjutta, kaangghuy ngennallaghi pan-bârâmpan tool sè bâdâ neng ka'dinto, mulai dâri menu bar ka'dinto ènggi. Manabi sè attas ka'dinto èsebbhut menu bar. Nèka menu bar, menu sè bâdâ neng ka'dinto sè bhâkal èghuna'aghi, sè bhâkal dâteng neng ka'dinto tutorial ka'dinto, ka'dinto. Manabi è file ka'dinto. È file ka'dinto bâdâ sè awwalan ka'dinto new, new. New ka'dinto manabi tarètan, lastarè mokka' akadhi ka'dinto ta' ènggi. Akadhi ka'dinto èbukka' misalnya emba'-emba' nèka atabâ tantè-tantè ma' cè' ghennèdhâ ghâllu nèka. Ajhâman apaan? Kèng sobung matana, sobung èlong ka'dinto. Ka'dinto coma bâdâ antèng, antèng nèka ma' antèng kaèn. Ènggi ampon. Ka'dinto ènggi ampon, cè' dâr hapus dhimèn. Lanjut ka bagian abelajar menu bar ka'dinto file, edit, abelajar menu bar ka'dinto file, edit, view, camera, draw, tools, window, extension, help, ka'dinto èsebbhut menu bar ka'dinto. È menu bar nèka ka'dinto napa'an essèna ènggi bânnya'. È menu bar ka'dinto bâdâ kadhi file nèka essèna napa'an new. New ka'dinto manabi tan-tarètan ka'dinto aghâbây lembar baru, lembar kerja baru sè akadhi ka'dinto. Kemudian tarètan ka'dinto manabi aghâdhuwân template sè ampon èghâbây bisa kalabân ngeklik new from template atabâ mèlè baru sè memang timbhullâ dâri template SketchUp ka'dinto. Kedua, open. Sè èkoca' open ka'dinto manabi tarètan lastarè, aghâbây project sè akadhi ka'dinto, misalnya. Ènggi kaulâ èparèngana conto, marè rinci ta' ènggi, abelajar dâri awal, ongghu-ongghu dâri awal ka'dinto. Moghâ-moghâ, tarètan ngartèya dâ' ka'dinto awal ka'dinto. Moghâ-moghâ, tarètan ngartèya dâ' ka'dinto materi atabâ tutorial. Karna sobung orèng Madhurâ sè aghâbây tutorial, belajar roma kalabân bhâsa Madhurâ. Ènggi mon tan-tarètan onèng sadhâjâ bhâsa Indonesia. Rassana ta' sakabbhiyân ta' ènggi. Karna ka'dinto èalamè bhâdhân kaulâ dhibi' sè terro onèng nèka aon bi taon. Bahkan, sanapa taon dâ' nèka. Akursus bhâsa Indonesia, akursus bhâsa Inggris ka'dinto. Sè terro onèng dâ' program. Karna sobung tan-tarètan sè aghâbây tutorial ka'dinto bhâsa Madhurâ. Ènggi kalabân inisiatif, moghâ ka'dinto manfaat dâ' tan-tarètan sè bâdâ è Jhâbâ tor Madhurâ, kaangghuy ajhâr, adhisain, roma, arghâna ghâmbhâr ka'dinto larang, mon ngobângè larang ta' ènggi. Sameter ka'dinto bâdâ sè arghâ 400.000, sameter persegi. Sameter abelajhâr jhughân rumit, ta' saghâmpang WA belajar, tong kali dua, Sèttong kalè duwâ', duwâ', duwâ' kalè duwâ', empa', ta' padâ bi' rowa. Ka'dinto malarat. Sèttong pengenalan program, kedua pengenalan bahasa, bahasa, bâdâ bahasa Inggris, gitu. Karena sakabbhiyânna program ka'dinto pastèna bahasa Inggris, ghi, sobung bahasa Indonesia. Karena Indonesia ghi' lo' bisa ghâbây kadhi ka'dinto. Oke, ka'dinto, mulai dari file, open ghi terakhir. Manabi sampèyan lastarè aghâbây, bisa langsung ka tempat penyimpanan sampèyan sè ampon alako. Kadhi ka'dinto, misal conto ta' èngghi. Tapè manabi bukka' ka'dinto berrâ'. Nyarè conto sè dhemmang, misal. Sè dhemmang. Mungkin ghi. Sè ampon bi' ghulâ kalako, ghi ri'-bâri'na, mungkin ghi. Sè ampon bi' ghulâ kalako, ghi ri'-bâri'na, mungkin. Nèka tampilna obâ parajâ'ân. Nah, kadhi ka'dinto. Ka'dinto, pan-sabârâmpan roma sè ampon èghâbây bi' ghulâ. Ka'dinto ghâdhuwânna orèng Purwokerto, èngghi. Jakarta, ka'dinto Jakarta. Bapak Rifki ka'dinto sè messen. Misalnya kadhi ka'dinto, èngghi pon nèka, bi' ghulâ klik, terus bi' ghulâ buka atau open. Ka'dinto. Klik buka atau buka kadhi ka'dinto. Entos pan-bârâmpan bâkto kaangghuy nampillaghi dhenna sè ampon èghâbây sabellunna ka'dinto. Oke, ka'dinto, dhenna sè bhâkal ghulâ sareng panjhennengngan ajhâr aghâbây kadhi ka'dinto ghi. Karena ka'dinto menurut ghulâ dhibi' lo' patè rèpot sè biyasa. Manabi biyasa ca-kanca ka'dinto alako perumahan ghi padâ ka'dinto roma tipe 45 ta' èngghi. Tipe 45 ka'dinto pesenan orèng Jakarta. Ka'dinto roma tipe 45 ghi. Nah, langkah selanjutnya, karena ghulâ bân sampèyan nèka ajhâr dari awal, ka'dinto abâli polè ka file. Selanjutnya klik è bagian new. New ka'dinto baru. New ka'dinto bahasa Inggris. Manabi bahasa aghi Madhurâ, ka'dinto baru, anyar. Anyar ka'dinto. Artèna ngobâ tampilan sè bâdâ neng ka'dinto. Ka'dinto kan lastarè kalako. Manabi sè maksud new ka'dinto lembaran anyar ka'dinto. Ngèrèng klik, entos. Nah, èngghi. Ka'dinto tampilan anyar. Abâli ka asal sè akadhi sè ampon èbukka' sè awal ka'dinto. Selanjutnya, è ka'dinto bâdâ save. Nge-save ka'dinto akadhi ka'dinto, ghulâ bân sampèyan nge-save emba'-emba' ka'dinto, otabâ gambar emba'-emba', tapè ka'dinto sobung matèn ghi lo' èkatèla' jhâ' raddhin jhâ' jhubâ'. Ka'dinto, bisa save akadhi ka'dinto, save. Otabâ simpen akadhi ka'dinto. Misalnya ghulâ ka'dinto nyimpen è dokumen saos. Nèka ka'dinto bi' ghulâ nyamana emba'. Nyamana emba' saos, emba' sèttong èngghi, emba' tong. Simpen. Nah, ka'dinto cara penyimpenan. Kedua, manabi panjhennengngan lastarè nyimpen, tapè terro èsimpenna è folder laèn. Ka'dinto carana klik è bagian file ka'dinto, è bagian file ka'dinto, kemudian è ka'dinto selanjutnya maksudnya, è file ka'dinto save as, dhâddhi ta' apolong bi' ka'dinto. Bisa panjhennengngan ghâbây kalabân duwâ' nyama, emba' duwâ' misalnya. Nah, ketika ka'dinto. Emba' duwâ'. Nah, ketika ka'dinto. Salastarèna bisa cek kalabân ngeklik è ka'dinto. È ka'dinto nyamana file explorer, otabâ kennengnganna file penyimpanan-penyimpanan ka'dinto. Nah, ketika ka'dinto. Ka'dinto ghellâ' ghulâ nyabâ' è dokumen. Nah, è ka'dinto bâdâ emba', è ka'dinto bâdâ emba' sèttong, è ka'dinto bâdâ emba' duwâ', èngghi. Selanjutnya bi' ghulâ close. Nah, selanjutnya ka'dinto bâdâ edit, èngghi, nèka ka'dinto ajhâr sè bhâkal kemudian. Marè ta' bit-abit, èngghi. Kedua, è ka'dinto bâdâ view, napa view ka'dinto. Untuk tan-tarètan sè ghi' bingung otabâ ghi' lo' ngartè, ngèrèng padâ komen è bâbâ kalabân bhâsa Madhurâ. Kor jhâ' ngangghuy bhâsa Jhâbâ. Kaulâ Jhâbâ onèng, iso. Iso. Mong Jhâbâ ghi' iso. Komen kalabân bhâsa Madhurâ saos. Kedua, è ka'dinto bâdâ kamera. Napa keempat? Kelima, bâdâ drawing, drawing ka'dinto penggambaran èngghi. Tool penggambaran. È ka'dinto bâdâ tools, tools ka'dinto manabi bhâsa Madhurâna pengaturan, pengaturan, ka'dinto pengaturan sadhâjâ. Tools, bânnya' pengaturanna ka'dinto. Window, kèmèn window ka'dinto pembukaan. Window manabi apa, extension ka'dinto tamba'an. Napa-napa'an program bi' sampèyan sè ètamba'aghi dâ' ka software ka'dinto èngghi. Kemudian help ka'dinto, tentang program ka'dinto. Tentang program sè èghâbây bi' develop ka'dinto, orèng ter-pènter sè èghâbây. Indonesia ghi' lo' bisa. Dhâddhi, langkah pertama, karena kaulâ sareng panjhennengngan ampon mèlè milimeter ghellâ' template èngghi. Manabi sampèyan posang ghi li-bâli videona. Kaulâ rèng la onèng ghi sakonè' ta' onèng sadhâjâna. Ka'dinto aghâbây tutorial kèng kaangghuy maènga' abâ' dhibi' tako' loppa ta' èngghi. Kedua, selanjutnya ka'dinto, kaulâ mèlè è ka'dinto bâdâ kamera, kaulâ mèlè parallel projection. Napa artèna parallel projection? Ka'dinto tampilan sè memang loros ketika kaulâ panjhennengngan asellèng dâri posisi attas otabâ top ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto èsebbhut parallel projection, ka'dinto. È kadhi panèka. Manabi èobâ tampilan ka top ka'dinto, view. Ka'dinto nèka bâdâ tools view, manabi tan-tarètan ka'dinto bingung, tampilan ka'dinto sobung, tan-tarètan klik kanan sè bâdâ è tools sè bâdâ neng ka'dinto sadhâjâ èngghi padâ. Fungsina dhâggi' buru ka sèttong aset tool sè ampon èsadhiyâ'aghi sareng program SketchUp ka'dinto kaangghuy maghâmpang kakalakowan kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, ka'dinto. Tinggal klik kanan ka'dinto, sarè view ka'dinto nè. Nah, ka'dinto view. Klik. Nah, ka'dinto la kalowar view polè, èngghi. Nah, ka'dinto sè bhâkal èghuna'aghi kaangghuy adhisain. Nè, ka'dinto tampilan. Manabi ka'dinto oret-oretan, ret-coretan, wah. Èngghi. Oke, selanjutnya ka'dinto kaulâ mèlè ka bagian top otabâ tampa' dâri attas. Top, kadhi panèka, emba' nèka bi' kaulâ èabusa kalabân klik kanan, klik kanan, kemudian blok ghâllu kadhi nèka. Klik, kemudian klik kanan, nèka ka'dinto ngeklik ka kanan, kemudian blok ghâllu kadhi nèka. Klik, kemudian klik kanan, nèka ka'dinto ngeklik kalabân klik kiri, manabi ngabusa klik kanan, è ka'dinto bâdâ eraser namanya, erase. Erase. Erase ka'dinto bhâsa Inggris, artèna hapus. Ka'dinto. Klik. Nah, pon terhapus. Selanjutnya abâli polè ka tampilan top sè ka'dinto. Karena ka'dinto kaulâ bân sampèyan la ampon mèlè tampilan gambar ka'dinto milimeter, dhâddhi kaulâ bân sampèyan agambar kodhu ngangghuy milimeter jhughân. Artèna parètongan jhârâ'ân. Misal dâri kanto 0, pas kaulâ bân sampèyan aghâbâyâ garis ka sabellâ ka'dinto, sampèyan kodhu ngetik aghi angka, misalnya 3 meter berarti 3000, ta' èngghi. Sè ka'dinto. Ka'dinto bâdâ nyamana tape measure tools. Tape measure tools ka'dinto manabi bhâsa Madhurâna meteran, manabi bhâsa Inggris ka'dinto tape measure. Namana tape measure. To'ol, ka'dinto manabi bhâsa Madhurâna. Klik, dan ka'dinto klik sakalèyan saos, ta' ollè klik du kalè. Sakalèyan saos, klik, pas ketik aghi, klik è ka'dinto nèka du kalè. Kadhi double click otabâ ngeklik du kalè maksud ka'dinto. Klik. Nah, kadhi panèka kan kalowar garis-garis ghâ'-pegghâ' kadhi ka'dinto. Ka'dinto nyamana garis bantu. Otabâ jhâ' mon orèng Madhurâ kèsa garis pertolongan. Kaangghuy napa? Kaangghuy aghâmpangaghi aghâbây dasar-dasar dâna sè bhâkal bi' kaulâ bân sampèyan èghâbây, ka'dinto. Langkah kedua, è ka'dinto ngeklik sakalèyan saos, akadhi panèka. Ngeklik. Nah, kadhi panèka sakalèyan, ta' ollè ngeklik du kalè, manabi ngeklik du kalè, cekka' nèka ka'dinto, ta' ajhâlân. Manabi cekka' nèka ka'dinto, ta' ajhâlân. Manabi sakalèyan, pas klik è ka'dinto, Pas drag polè atabâ tarè', maksodda drag ta' ènggi. Tarè' ka kanan, kemudian tarètan ghento tolèssaghi angka sè bâdâ neng è keyboard, biyasa keyboard bâdâ nomerran tong, duwâ', tello' sampè' sanga', terakhir ghento bâdâ 0. Nah, kissa kaangghuy ngetikaghi. Bi' ghulâ ghento ketik 3000. Ah, 30.000 nèka. 3000. Karena jara'na 3 meter ta' ènggi. Jara'na 3 meter. Selanjutnya, enter. Nah, nèka jarak dâri kanto, dâri sebelah kiri kantos ka sebelah kanan ghento, jara'na 3 meter. Nèka. Ghi. Misal bi' ghulâ ngèrèng tes. Kanto posisi 0, ta' ènggi. 0, ka'iyâ 0. Bisa 0, ka'iyâ 0. Bisa tan-tarètan mastèyaghi 0, kissa bâdâ kalowar 0 mm ghâpanèka ghento. Manabi drag bi' ghulâ bân sampèyan ka garis sebelah kanan sè ghâ'-pegghâ' ghento, 3000. È kanto carana. Carana nèngo' atabâ ajhelling è kanto ghi, mastèyaghi jhâ' bahwa garis ghento 3 meter napa bhunten ghento. Nah, ènggi ghâpanèka ghento. Manabi mè' èlanga garis sè kennèng pakabârâ', pakatèmor, pakadâjâ, pakalao' ghento, klik escape sè bâdâ è keyboard. Manabi ento, è ghulâ nèka ESC ghento. Klik, pas èlang. Ènggi sè ka'dinto. Langkah kedua, karena roma ghento bukan 6 meter, ghâbây polè 3 meter. 3000 ghâpanèka ghento, enter polè. Awwalla dâri kennengngan tèdungnga ana' atabâ na' poto atabâ na'-kana' sè ghento. Kalabân bukka' ghento karena dâri kanto ka kanto 3 meter, karena roma ghento perumahan ta' ènggi, perumahan sesuai kalabân pessenan orèng sè andi' ènggi ghulâ ngèrèng, karena sè orèng sè andi' sè sabellunna ghento bukka'an sè kadhi nèka, bukka'an kadhi nèka ènggi ghulâ ngèrèng, karena ghulâ nèka coma tokang gambar ta' ènggi. Ghulâ tokang gambar, ènggi ngèrèng saos. Ponapa kemauan tuan rumah? Karena tuan rumah nèka biyasana coma kèng terro onènga basic akadhi napa, bil dhâddhi mastèyaghi ka tokang jhâ' bahwa nèka pas napa bhunten, nèka. Bisa èsebbhut andi' referensi, aghâdhuwân referensi sè abângon compo' kadhi ka'dinto. Ento, kento ghulâ amolaè dâri titik 0 ta' ènggi. Kento ghulâ amolaè dâri titik 0 ta' ènggi. Lanjhâng ka budi kento kamar ana'. Kamar ana' ènggi ta' onèng jhâ' ana' binè', jhâ' ana' lakè' ta' onèng kento. Dâri kento 00, 0 mm kento maksodda. Ghulâ aghâbây kanto 2 meter, 2750, sè maksod 2 meter 75 kento. Enter ta' ènggi. Untuk selanjutnya, kento aghâbây ghulâ polè WC kento lanjhângnga 1750 atabâ 1 meter 75. Selanjutnya, untuk lanjhâng ka tebbi, lebar ka tebbi kento 2 meter atabâ 2000. Ènggi sè kadhi ka'dinto. Untuk selanjutnya, tan-tarètan marè ta' posang, ngèrèng kento bâdâ rektang. Rektang kento napa fungsina? Rektang, rektang, rektang dhâghârân. Rektang kento aghâbây tak-kotak. Manabi cabbhân rèng Madhurâ, manabi cabbhân rèng Madhurâ, napa ghi seggiyân manabi ta' kalèro. Manabi ta' kalèro ènggi seggiyân. Seggiyân akadhi panèka nè. Nah, nèka bâ' fungsina. Sanajjân sèttong bisa aghâbây labâng, bisa aghâbây tellongan, bisa jhughân aghâbây dinding, bisa jhughân aghâbây tong aèng, gitu. Nèka, nèka fungsina program. Ento èmolaè dâri kanto kamar ana' ta' ènggi, misal dâri kanto iki. Mangkèn kanto bâdâ jarak sè bhâkal bi' ghulâ bân sampèyan èparèngè polè, karna ghellâ' lo' èparèngè nèka. Tape measure polè atabâ kameteran, manabi klik aghi' ka'dinto dhâddhi garis bânto, dhâddhi garis bântowan gitu. Dâ' ka layar kerja sè bâdâ neng ka'dinto. Ngèrèng double click atabâ klik du kalè, kadhi panèka. Ka'dinto jhughân bâdâ rektang, rektang ka'dinto bhâsa Inggris ènggi. Manabi bhâsa Madhurâna, Kènto seggiyân, manabi bhâsa Indonesiana kènto bâdâ jhughân sè ebbok, bâdâ jhughân sè kotak. Manabi kaulâ ngèrèng kotak saos. Karna sè biyasa kotak, manabi Madhurâ kènto seggiyân. Ka'ènto klik, tarètan, pas klik aghi neng è ka'ènto. È ka'ènto posisi WC sareng ruang tamu, sareng napa? Sareng kamar ana' èngghi. Klik aghi ka'ènto. Nah, pas langsung ka'ènto. Kènto WC-na. Kènto WC. Nah, kènto WC. Selanjutnya, pilih polè tape measure kènto. Karna kamar sè budiyân kènto 3 meter, karna kènto kamar orèng seppo lakè' sareng orèng seppo binè', tantona lebbi rajâ dâri kamar ana', ta' èngghi. Manabi kamar ana' kènto meter, ghi, 3 meter. Atau 3000 milimeter sama dengan 3 meter atau 3 meter bhâsa Madhurâna sè kènto. Untuk selanjutnya enter. Nah, ketika ento. Ento okor polè, pastèyaghi napa lerres napa bhunten. Ka'ènto ghi. Ka'ènto ngangghuy tan-tarètan mastèyaghi ka'ènto bâdâ okoran. Nèka. 2 meter 75 atau 2750. Kemudian klik polè, milihaghi ka'ènto 3 meter ta' èngghi. Èngghi ampon pas. Nah, selanjutnya, ka'ènto bâdâ napa ghi sè dâpor è budiyân kènto ghi. Ka'ènto bi' ghulâ ètarè' polè. Pas posisi sè bâ' è tengnga, kènto bi' ghulâ èpondhut 1500 atabâ sameter satengnga, kènto. Ghulâ aghâbây kotak polè, kènto. Aghâbây kotak. Atabâ sameter satengnga, kènto. Ghulâ aghâbây kotak polè, kènto. Aghâbây kotak, èngghi saketika kènto. Tok selanjutnya kènto aghâbây ghulâ polè garis bhânto saka'ènto ka budi. Karna kènto bâdâ teras ngetrap dâri attas kènto, kènto teras jhughân bâdâ. Sè è adâ' kènto bhâkal bâdâ teras polè 2 meter. Kènto ghulâ mèlè 1000 ka budi. Nah, ketika kènto, untuk sè terakhir dâri posisi adâ', palèng è adâ' kènto kamar ana'. Ghulâ mèlè è ka'ènto, ketik polè 2000. Nah, ketika kènto. Ka'ènto ghulâ aghâbây kotak karna nèka ngetrap, bâdâ tèngghi, bâdâ rendhâ, teras. Nah, saka'dinto. Kemudian kènto ghulâ ngangghuy line, line kènto garis. Nah, kènto nèka. Tok selanjutnya kènto bâdâ jhughân, biyasana manabi orèng Madhurâ kènto dâpor kodhu rajâ, ruang tamu kodhu rajâ, èngghi. Karna kènto perumahan, ghulâ ngèrèng sesuai kebutuhan apa? Kebutuhan penjualan developer, karna developer nèka bisa'a kissa sè sakonè' mungkin modal tapè ajhuwâl kodhu larang. Dhâddhi arsitek sè pusing. Kènto. Dhâddhi katèmbhâng tarètan mellè ghâmbhâr larang, ghi' adân ajhâr saos. Kaulâ rasa tan-tarètan manabi tekun belajar kènto seminggu kènto bisa memahami ghâmbhâr, tapè ta' bisa sampè' full kaangghuy adhisain dengan hasil realistis, kalabân hasil sè bhâghus kènto. Kalabân bâkto ajhâlân, ajhâlân, tan-tarètan kènto aghâdhuwi keinginan kaangghuy ajhâr, insyaallah bisa. Karna bhâdhân kaulâ dhibi' èngghi memang dâri nol kosong, memang dâri napa? Memang benar-benar dâri nol. Sakènga terro, sakènga èngghi terro onèngana. Karna ngobângè ghâmbhâr kènto malarat, èngghi ajhâr. Ajhâr, alhamdulillah, onèng, sanajjhân ta' 100% menguasai ghâmbhâr-ghâmbhâr arsitektur, coma manabi èangghuy abâ' dhibi' sareng keluarga, insyaallah cokop bisa kènto. Dhâddhi kènto ghuna'aghi rektang, kènto karna dâpor èghâbâyâ 3 meter kali 4 meter, karna kènto dâri kènto ka kènto la sameter satengnga, èngghi ngèrèng oddhi okor polè. Kalabân aghuna'aghi tape measure sè bâdâ neng ka'dinto tools, like tool set, like tool set kènto. Kènto sameter satengnga, èngghi. Manabi panjhennengngan èghâbây 4 meter èngghi tinggal nambah. 4 meter èkorangè sameter satengnga, berarti 2 meter satengnga. Ketikaghi 2.500 ghânto. Untuk selanjutnya enter. Selanjutnya pèlè polè segian sè bâdâ è ka'anto, tinggal ngeklik segian, ketikaghi ka'anto. Nah, ghi ampon. Dhâddhi, ghi ento dâpor, ghi ento ruang tamu, ghi ento kamar rèng seppo lakè' sareng rèng seppo binè'. Ghi ento bâdâ WC. Biyasa manabi rèng Madhurâ ghi ento WC saèyan ka budi ta' èngghi. Biyasa ta' èngghi, biyasa ghi ento. È adâ' ghi ento bâdâ kamar ana', jhughân è ka'anto bâdâ teras. Nah, manabi lastarè, ngèrèng hapus garis bânto manabi lo' èangghuy. Manabi lo' èangghuy hapus saos, karena ento ghi, paghâr ghi ento apolong sareng dâpor, karena tana nèka èngghi la sakènto bâdâna. Ghi ento coma bâdâ septic tank ghi sareng jemoran ghânto. Ghi la langsung èghâbâyyaghina kotak ghânto ghi. Ghâbâyyaghina kotak, karena saka'dinto lèbâr tana sè èparèngaghi kaulâ kaangghuy èdessain bi' orèng sè aghâdhuwân ghânto. Manabi è ka'anto, karena ghi ento bâdâ carport kennengngan mobil, jhughân è ka'anto bâdâ taman, 2 meter jarak dâri dinding ghânto ghi, dâri ka'anto 2 meter, ampon 2 meter, berarti untuk carport ghânto 3 meter kali 4 meter. Ghi, ghi ento duwâ', ghi kaulâ ketikaghi 2.000, 2 meter èngghi. Kaulâ aghâbây garis polè ghi ento kalabân aghuna'aghi tool line, artèna pengaturan garis sè kadhi ka'dinto. Kaulâ aghâbây garis è ka'anto polè, manabi terro lekkassa, èngghi bisa aghâdhuwân napa, ngangghuy rektang atau segian ghânto. Terro lekkassa, èngghi bisa aghâdhuwân napa, ngangghuy rektang atau segian ghânto. Nah, kadhi ka'dinto. Nah, ghi ento carport. Nah, carport ghi ento kennengngan mobil, bahasa Indonesian carport. Manabi rèng Madhurâ ghi ento kennengngan mobil, manabi bahasa Madhurâna carport. Èngghi ta' onèng ta' èngghi. Krepot napa carport ngghi? Krepot ngghi. Krepot ghi ento orèng la seppowan ghi sa, krepot èngghi. Manabi garis bânto ghi ento la ampon lo' èangghuy bi' tan-tarètan, èngghi ngèrèng padâ hapus, marè ta' aganggu dâ' ka garis dâna sè bâdâ è dâlem ghi ento. Ghi ento manabi ta' èhapus kan sangat aganggu ta' èngghi. Ka mata kaulâ abâ' dhibi' ghi ento sakè' la sè biyasa. La sè biyasa la ghi ento. Tapè sakè' sè lèngaghi ta' èngghi amarghâ garis nèka tos-putus. Ghâ'-pegghâ' kadhi nèka rammè ghâllun. Rammè, ya, monggo. Ebbâ' bânnya'. Terlalu bânnya'. Èngghi hapus. Carana, kaulâ bân sampèyan è ka'anto bâdâ select. Select ghi ento anandhâèn. Bahasa Madhurâna. Anandhâèn. Anandhâèn akadhi panèka. Nah, akadhi panèka, anandhâèn. Karena ghi ento ghi' lo' nge-group, kaulâ bân sampèyan ghi' bebas, bisa mèlè tong-ètong. Di ka'anto, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu'. Ka'dinto bi' kaulâ è-group langsung sakalè ka'dinto, ghi. È-select atabâ ètandhâi. Kaangghuy ngapus. Kadhi napa carana? Manabi a-select kaulâ bân sampèyan ka'dinto aghuna'aghi iyâ mouse ka'dinto bâdâ mouse kanan, bâdâ mouse kiri, sè maksud bânnè pas kanan kiri ngangghuy, bhunten. Bâdâ klik kanan, bâdâ klik kiri, sakadhi ka'dinto maksodda. Ka'dintoan manabi saka'dinto klik kiri, manabi ngapusa, tan-tarètan ngèrèng klik kanan, è ka'dinto bâdâ, dhân ka'dinto ngapus atabâ mowang kadhi ka'dinto. Bhunten, manabi mowang ka'dinto nge-move, nge-move atabâ nge-cut, seperti itu. Ka'dinto ngapus, eraser. Ka'dinto. Selanjutnya, hapus jhughân garis sè attas bâbâ, ka'dinto. Marè ta' ganggu, klik kanan, pilih eraser. Ghi ampon cokop. Selanjutnya, ka'dinto select jhughân. Untuk selanjutnya, onèng, kadhi ponapa carana select, klik di kanan, klik ke kiri, bisa dari atas, bisa jhughân dari bâbâ, kadhi ka'dinto. Kadhi ka'dinto, ghi. Carana nge-group atabâ mapolong, ka'dinto manabi lo' è-group, misalnya kadhi panèka, bi' kaulâ tarè', itu kan rosak, èngghi rosak. Tampilan dâna, garis dâna ka'dinto rosak, karena ponapa? Kaulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' lo' nge-group, ghi' lo' nge-group dâ' objek sè bâdâ è layar kerja sè ampon bi' kaulâ bân sampèyan. Garis dâna ka'dinto rosak, karena ponapa? Kaulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' lo' nge-group, ghi' lo' nge-group dâ' objek sè bâdâ è layar kerja sè ampon bi' kaulâ bân sampèyan èghâbây ghânto. Dhâddhi rosak tampilna. Dhâddhi napa? Kaulâ bân sampèyan mèndhâ, tapè, objek ghânto lo' rosak. Carana kèya kadhi panèka, select dhimèn. Selanjutnya klik kanan, kemudian tan-tarètan mèlè è kanto make group. È ghânto manabi bi' kaulâ èbâca, secara awam, manabi bahasa Inggris, make group ghânto, ghi. Manabi bahasa Madhurâna long-mapolong, manabi bahasa Arab ghânto manabi ta' kalèro majmu'un. Majmu'un manabi ta' kalèro, ghi. Majmu'un ghânto manabi ta' kalèro isim maf'ul. Kadhi ka'dinto. Dhâddhi, make group artèna mapolong dhâri sèttong objek ghânto. Manabi, anu, sèttong objek. Nah, kadhi napa mè' koca' sèttong objek? Napa mè' koca' sèttong objek? Kadhi panèka èngghi ghânto dâpor. Manabi bi' kaulâ bân sampèyan ètekken move sè bâdâna è kanto, ghânto move. Artèna amèndhâ'aghi. Amèndhâ'aghi sèttong objek, tapè bisa ngopi polè. Kadhi ponapa carana? Klik è kanto bâgiyân bintang empa' sè kadhi ka'dinto èngghi klik. Kemudian è keyboard kissa bâdâ, atolès CTRL, artèna kontrol. Secara otomatis program ka'dinto ngopi. Ngopi dâ' sèttong objek sè ampon èselect bi' kaulâ bân sampèyan kadhi panèka. Nah. Kadhi panèka, ghi, ghânto nyamana copy object. Di escape. Abâli polè, double klik è lowar. Untuk selanjutnya, ghânto objek, sopajâ lebbi rapi, ngèrèng pinda dâ' ka'dinto, ghi. Carana mèndhâ, klik è kanto, ghi. È kanto bâdâ bahasa Indonesia, manabi bahasa Madhurâna, aturan pengalihan. Èngghi ka'dinto. Aturan pengalihan. Klik, kemudian, klik è kanto klik, ghi. Ngeklik è ojhung, manabi tan-tarètan ghânto ngallè dâri ojhung ghânto èngghi jhughân bisa. Manabi ngallè dâri sebelah kiri jhughân bisa ghânto. Kaulâ sè biyasa ghânto karna ghânto objek lanjhâng, marè ngepasaghi ketika kaulâ bân sampèyan abentuk gambar 3D kadhi ka'dinto. Dhâddhi bi' kaulâ èyallè kalabân ngeklik sebelah kiri pas èletta'aghi antarana, empa' garis. Ghânto nyamana, mangkèn kaulâ ulangana polè, marè sampèyan onèng. Manabi è kanto bâdâ empa' garis ta' èngghi. Bâdâ empa' garis sè afungsi kaangghuy napa? Nèka bâdâ fungsina sadhâjâ. Empa' garis ghânto fungsina sadhâjâ. Empa' garis ghânto èsebbhut garis akses. Garis akses. Oke, garis akses. Manèka manabi mèra ghânto ka kanan, mèra tapè sifat continuous, artèna ta' ghâ'-pegghâ'. Manabi è kanto bisa jhughân sebbhut hidden atabâ garis putus-putus kadhi ka'dinto, atabâ garis section, garis pemotongan kadhi ka'dinto. Ghânto jhughân garis tipena tipe continuous, artèna tipe sè loros tapè ta' ghâ'-pegghâ' kadhi ka'dinto. Dhâddhi manabi tokang desain ghânto nyebbhudhâ garis continuous ghânto. Dhâddhi manabi ngallè, jhâ' loppa tan-tarètan ngeklik è move polè. Kemudian tan-tarètan ngeklik è kanto pas letta'aghi atabâ sabâ' è kanto. Nah, sabâ' è kanto nè. È kanto bâdâ garis èngghi ampon lastarè ta' èngghi. Nah, untuk kaangghuy garis dasar kaangghuy kaulâ bân sampèyan adesain dâ' sèttong roma atabâ roma lantai sèttong ghânto. Tipe perumahan ghânto, romana tipe 45. Tipe 45 ta' èngghi. Arghâna gambar ghânto sameter bâdâ sè 200, bâdâ sè 250, bâdâ sè sampè' jhughân 400.000. Manabi akadhi gambar ka'dinto, èngghi bâdâ sè arghâ 100.000, bâdâ sè arghâ 150 sameter persegi. Ghânto ampon lengkap sareng rencana anggaran biaya. Sareng rencana anggaran biaya, sareng perhitungan bahan, sareng pekerjaan listrik dan sadhâjâna ghânto kantos selesai. Oke. Kaulâ rasa cokop, saka'dinto dhimèn. Samoghâ'â è laèn bâkto kaulâ bân sampèyan bisa lanjut tutorial ka'dinto, terutama dâ' alasan adâ' ghunana amain game ta' èngghi. Game èngghi sobung masa depanna. Rogi panjhennengngan manabi ngobângè kuota larang tos-atosan bân bulân, namong sobung arebbhân ka deppanna, rogi sangat. Saè ajhâr akadhi ka'dinto, nyarè konten sè memang khusus untuk arsitektur, belajar desain, belajar memotivasi diri sendiri. Enten ta' paham main game, nundhu' songko ka ta' matè. Èngghi, sapa bi' orèng la ta' nyambit. Onèng ka ta' matè. Ento, rogi ya main game ento. Saèan ajhâr akadhi ka'dinto. Èngghi ampon cokop saka'dinto, semoga dhâddhiyâ tutorial sè aghuna dâ' tan-tarètan sadhâjâ, kaangghuy ajhâr desain èngghi. Lè'-alè', terutama alè' bhâdhân kaulâ jhughân. Terutama èngghi maènga' ka abâ' dhibi', kalabân abâdhâ'aghi channel ka'dinto, ghulâ dhibi' sè nyatana tako' loppa, karna ghulâ kalabân abâdhâ'aghi channel ka'dinto, ghulâ dhibi' sè nyatana tako' loppa, karna ghulâ memang la hobi, hobina ghulâ bâdâ neng è ka'dinto. Alhamdulillah, bisa ngasèllaghi sanajjhân sakonè' ka'dinto. Sè penting ollè hasèl dâri hobi ka'dinto. Ta' kadhi main game nèka. Oke, saporana manabi bâdâ ta-bânta sè korang saè otabâ sè korang cocok è atèna tan-tarètan sadhâjâ, nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Assalamualaikum.